la mamma è l'amore, la mamma è l'amore, la mamma è l'amore, dov'è la tettina, dov'è la tetta, la tetta, la tetta che ha l'atto, dov'è la tetta di mamma, la tetta di mamma, voglio il ciuccio, il ciuccio, dov'è il ciuccio, ha l'atto, ha l'atto, ha l'atto, ha l'atto amore, dov'è, dov'è, dammi un bacino.